Parhora sama dihita saluhutna ruas ni huria ni tuhatta na hinaholongan. Manotong mahita marparsaura dohot tuhatta, atik pe saita adopi dope hamaulon di tonga-tonga ni portibion. Pos marohatta, sailam patongonon ni tuhanima akkanauli na denggan tungolutta. Puji kami baho ali Tuhan para siroha na sumurung, na manoktong mga ramoti kami dohot paposorohan nami di parmuluan nami. Saita haringgasom matoktong tumangihon, dohot mangulahon hatani debata, ala dapota tua dohita siani. Ido didok topik minggu sadarion, tua ni halak namanangihon hatani debata. Atong tapuji ma debata ama dohot Yesus Kristus anak nai, rap dohot todi parbadia silehon tuai, marede mahita. Sian buku ede nomor 574 ayat 1 dohot ayat 2, puji ma debata. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Aina mangolu dohatani debata, jala margogo mangula, jala tumajom sian sadok podang si dua baba, jala manorusi doi rasi rasa disirang, hosa dohot todi, akka ring-ring pe dohot utok, jala panguhum doi di parrohaon dohot di pikiran ni roha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pardenggan basa na sumurung. Namarpungu dohami dison, mangido tuho sian nasa rohanami. Saita bai ma haporsiaon nami, jala pargogoi hami, asa tarulahon hami parange na denggan, songon na pinangido ni roham sian hami. Sai ramoti hami rodi hasusuda ni bohal nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hitasian buku ede nomor 470, Yesus ho napuna au.
patik ni debata di minggutta sadarion, ima patik parjolo sahat rodi patik pasapuluhon. Patik parjolo, audo Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu, manangahan na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di torunitano, yang gutungga bisi sobaon manang siuluan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ai hona uhumna dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paopaton, ingot tamu mapabadiahon ari minggui, dinaono mari maulahamuna sa siulaumu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba di batamdoi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari i, manang anakmu pe manang burung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan di halak pe namangibati hutam. Ai dinaono mari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Dibaeni do ubaen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapom mudo natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manakko. Patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lupuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Beha padok ni debata taringot tu patik nasapului, odo. Audo Jahoba debatam ninna debatata. Pargogo naso hatu dosan jala parrimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna. Rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton. Pinopar ni akka nasogoroha diau. Alai asido rohaku diakka namar ribu-ribu. Akka namar holong ni roha diau. Naso mangalaosi patiki. Ima sahatna. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahopar tu patikmi. Amin. Maredde hita sian buku ede nomor 162, o debata masai balga. Topotima dosa tanah godangi tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang, pargogo naso hatu dosan. Pardenggan basa doho, jala rodi saleleng-leleng na doa sini roham.
Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang be ingot aka dosa nami. Ale amanami jala debata nami, tung jok dohami mardosa maradopon ho, jala jok dohu sungguli hami rimasmu marhite sian pangalausion nami di hatam. Tung jok do dang yon hami hatam, hape hatua udre di hami. Ali Tuhan nami, sai marpamuati maroham di hahurangan nami. Ale Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangalausion nami. Unang alang asini roham, sai urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuan nami. Palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Para siroha jala pardinggan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tu hita hobar tuaka dosata. Jala dang dibalosot tu hita hobar tuaka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba diaka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehitasian bukede nomor 100 out unang ho jabarhu ale Jesus. Hata ni debata turpuk epistel di minggu sadarion tarsurat di pesalmen bidu 100 saplusia mamuk kamaisian ayat sia saat rodi ayat saplonom. Marhite-hite aha tarpabotor doli-doli lakana molo di pahobbar-hobbar tuhatam. Sai hulului doho sian nasarohakku unang tungloas auli lusian akatonami. Nunga hupajob hatami di bagasan rohakku. Asa unang mardosa au tuho. Pinuji maho ale Jahoba sai podahu matwau akka aturami. Nunga di pajojor akka bibirhon sude uhum. Akka naruar sian pamangami. Hicca adorohakku midadalan niaka panidang yomu. Asami dan nasa hamoraron. Sai papikir-pikirokku do akka paretam. Jala sai berengokku do akka bogasmi. Sai huhahila sodo akka aturami. Dak tagamon halupa honokku hatami. Ido sahatna. Martua do akka na tumangihon hatani debata. Jala na piopsa. Amen. Maredehitasian bukede nomor 200 onoplusia. Mardalan au saunari.
Tidakon ma haporsiaw tai, songon na hina tidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita maddok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona so hatudosan na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Antondi porbadia, adorang suabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinor silang, na tua tubanoto rudung di tanom, na mulak mangolu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lahundul ti siamun ni debata Jahoba, amanai pargogona so hatu dosani, disima ibana paima mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu, dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasisaan ni dosa, dohot dihatai na maddok, mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tapasada ma rohata martang yang mahita. Tuhan debata amanami si topa nasa na adong, nang dohot hajol maun. Maulia tema di pasahat rohanami di pangaramotiommu tuhami sahat tutikyon. Marhahi pasok kami boi marpungu patupahon parmingguon di bagasan sadaryon. Hodo silehon hosa hanguluan. Asima roham pargogoi mahami asa hupake hami i, tau hasangapon di goarmu jalalas ni roha nang dihami. Di bagasan tikyon madok mauliate dohami tuadopammu alea mang pardinggan basa. Ala diramoti ho parmingguon nami. Suang songoni hubuak kami manang saluhut parmingguon di tonga-tonga ni portibion. Nama jou goarmi mamuji pasangapoko marhite parmingguon nami. Anggiat homa nama masu-masu jala na mga rajai ulaoni, asa anggiat tau hami patupahoni, marhite-hite asi dohot holong ni roham. Homa nama parbadiai ulaon parmingguon di sadok portibion,
asa anggiat marsaringar goarmi martaba bilangan yaka na porsea di goarmu. Di bata Jahoba amanami nang dibagasan tikyon hubua kami ma nang saluhut huriam sian kantor pusat aka distrik resort huria nang aka pos pelayanan di pakobasion nasida dina papatarhon goarmu di tonga-tonga ni Portibion. Tabay ma hahipason gogo nang habisuhon na siyakoy. Tunghoma marasi ni roha mamake saluhutna gabe ula-ulam. Anggiat lam tumorop goar niyaka bilangan niyaka na porsea di goarmu na badiay. Di bata Jahoba nang dibagasan tikyon hupasahat hami maulaon pakobasion di tonga-tonga ni huriam marhite-hite aka jending. Homa toktong na marsahalay aka pangula ni huriam. Aka naposom na makobasi asa anggiat marhite-hite ulaon jending. Asa anggiat mardalan dohot denggan jala tulus saluhut na nasinakapan ni roham marhite ulaoni. Di bata Jahoba nang ditikyon hubua kami manang saluhut huriam na mga dopia kahamaolon di tonga-tonga ni Portibion. Toktong maho na mangingani pakobasion di tonga-tonga ni huriam di na mga dopia kahamaolon lehon ma habisuhon na siyakoy. Asa marhite iya dopan nami akahamaoloni jala huhamonak ko kami saluhut na asa anggiat di pataridahon ulaon nami ima goarmu na marsangapi. Di bata Jahoba amanami hubua kami ma nang Portibion na tinopamon tubagasan tangan asin ni roham. Di na mga dopi pandemi COVID-10 siya hami. Tunglehon magogo nang habisuhon na siyakoy. Asa hupake hami jalaboy hami madalani ngolu nami mga dopi pandemi COVID-10 siyaon marhite bisuk na siyakoy. Pargogoy ma akadongan nami para medis. Nasida na mga lehon roha dohotiki nasida asa anggiat margogo hami mangalo pandemion. Lehon matuhan habengeton ni roha nang dia kadongan nami na korban alani pandemi COVID-10 siyaon di perekonomian. Dilas ni roha dihahipason nang saluhuta ka na maragami. Lehon madihami pakirimon na mangolu na siyakoy. Di bata Jahoba hupasahat hami manang saluhut ruas ni huriam diragam niya kagulmit ni ngolu na sida. Homa mardongatok kami mangulahon na kaulaon nami na ho Bartolomo ni roham. Tuhan di bata Jahoba amanami jongjong maho di tonga-tonga nami jala mangula maho marhite ngulu nami siganupari. Asi maroham Tuhan nang diaka dosa pangalausion nami. Homa toktong manesa saluhutna asa tau hami gabe aka ianakomu. Di bagasan Kristus Yesus anakmi nang parsaoran nito di porbadia martangia kami tuho saya si maroham. Amen. Marede hita sian bukwede nomor 20 hatani Jahoba huhut papungu pelean sada A dohot sada B.
ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Damang dohot dainang kahanggi nang pinaribot na hinakolongan di bagasan Kristus Yesus. Di dia pehita nuaing maringanan. Taluas maroha dohot pikirata. Laho tumanggihon hata ni debata. Nagabe turpuk jamita di hita di bagasan mingguta sadarion. Imana tersurat di Lukas 10 sada ayat 27 sahat rodi ayat 20 alu. Songonon ma didok disi. Di nama katahon hatai ibana. Di pagogo sada perempuan sian tonga-tonga nina toropima suarana. Ninama madok ibana. Martua ma na manubuhon jala na pabagot ho. Alainin na ibana ma. Martua ma akka na ubigi hata ni dibata. Jala na upeopsa. Urian na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus damang dohot dainang. Secara umum, sudedo rahita akajolma makalomohon, manang makasiholi ngolu nanidok na martua. Alai molo ditaringoti tu ngolu na martua, songo dia ma panatapatta, songo dia ma pangatusiota, taringot tu na martua. Asa molo borhat hita sian pamikirion ni ngolu ni hita jolma. Asa jot do hita mangatusi ngolu na martuai. Marhite sian nataukur sian segi materi, jabatan, harta, kesuksesan, dan juga ketenaran. Suang songoni nang hamoraon. Dohot akalan na asing. Totu dia dona sasitong na ngolu na martua. Asa ima nang idaota marhiti sian turpuk taon. Asa na marharorodo turpuk taon marhiti. Sian na dipatupa Jesus sada halongangan. Na pamalupon. Sahalak na marsahit. Ima nangungu. Asa marhite sian halongangan na pinatupan ni Jesus si. Torop halak marnidasa. Jalalaos marhite di sima sian nakahadirion ni natoropi madok diganup akarohana be. Laho marnida pabahenan na pinatupan ni Jesus di halongangan na pinatupan nai. Gadup na sida sidok na di banabe. Asadong na madok. Mga sahon bersebul do Jesus. Napatupahon halongani. Asa marhiti sian roha ni ganup akan natoropi di boto di batado isaluhut na. Alani ido. Dilehot di bata hatorangan pangatusian tu ganup akan natoropi. Ada marhiti bersebul Jesus patupahon halongani. Alai marhiti huaso ni di batado ibana patupahoni. Asasia ni marhiti neng dohonon na paboa nunga songgop harajaon ni di bata. Di tonga-tonga ni portibion. Asasada sian natoropi sahalak paropuan. Maka tidakon halongangan na pinatupan ni Tuhani. Di sido ibana tarojar. Gabi marsuara na gugu. Madok. Martua mana manubuhon. Jala napabagot ho. Alai dialusi Jesus ma hatani parupuani madok.
martua ma akkana ubege hatani debata jalana upe opsa. Urian itu hatta damang dohot dainang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Asa sian turpuk taon adong manang napiga na nang dohononta nang gabi si hangolu honotta. Naparjolo nang berengotta di si. Ahado namang ngojar rohani parupuani madok martua tu Yesus. Totu naborhat do parupuani sian hadirion ni hajol maon. Madok martua namanubuho Yesus si. Asa sian ineng berengotta. Asa adong hadirion di tongani parupuani. Morasa makilala sian sudut ni hajol maon. Asa ukuran ni nanang ida otta nang dohono ni parupuan ni martua marasing do songon nani dok ni tuhatta Yesus. Asa ukuran nanang dohonon na disi ima marhite ukuran na martua sian segini hajol maon songon natadok nakingan ima marhite molo marpangkat molo marjabatan molo marhamoraon molo mararta. Dohot akalan na asing molo sukses nang diusahana, molo sukses nang diganup di akan na pinikiran ni rohana, dohot marhite popularitas na alay. Ido na sa sitong na nanidok na mertua. Totu daw. Asa siyan salugut na siyan ukuran ni hajol maun mga tusi ngolu na martuai totu na boy salpu doi salugut na dang boy mga lehon di hasonangan di hita di ganup di hadirion di jolmai marhiti nang sian ganup arta marhiti nang sian ganup jabatan dohot akalan na asing dang boy no ni mga lehon ngolu hasonangan di hita na manoktong asa padohan na martuaon cuk do tabege di parnguluota si ganupari. Asa boy doro contona padoha tudongan. Ah mertua hoba. Asea akageleng mo. Marjabata sudia kapoparammu. Gudang artam. Gudang sinamotmu. Gudang hepengmu. Alay ahado na boy ro alus. Molotadok tu sa sahalak songoni. Totu boy do gabe terlena. Boy do gabe terpesona. Dahot pujian di hata na mertua na tadok na king. Gabe madabu tu hagi jangon ni roha. Ido mungkin boy ro alus. Baido dah. Eisi songonau di hutaon. Artakku gudang. Hepekku gudang. Gelekku hasia sudi. Dang adong na boy. Manibangi au di hutaon. Asa siani boy idaota. Asa boy do madabu jolmai. Tu hadirian ni pujian na martuai nakingan. Gabi madabu terlena tu kesombongan. Madabu tu hagi jangon ni roha. Nagabe marujung merdebatahon artana. Nagabe marujung merdebatahon sinamotna. Mendewakan apa yang dia punya. Sehingga Tuhan dibelakangkan. Alanido si paingot nama saya argado turpukod di hita. Dina disuarahon parupuani pamujian mertua tu Yesus. Alay dada terlena Yesus di pujiani. Gabi persiajaran nama saya argamay di hita damang dohot dainang. Asa unang ma. Gabi pujiani tungoluta merdebatahon. Ganup akka na adong di hita. Asasian saluhut na adong dihita ikon ngotot ta doi damang dohot dainang asasi lehon-lehon ni dibata sabing doi diganup ngolut tabe alani dada laho pake otai gabe tau gabe madabu tu hagi jangon ni roa hita di saluhut akka na adong nani lehon ni dibata tu ganup akka ngolut tabe atong marhiti siani mahamu akadongan na paduahon neneng dohonon na marhiti sian turpuk taon asa ngolu na mertua na sa sitong na imana ni dok ni alus ni Jesusi di ayat 25 dok maratua maakka na ubege hata ni debata jala na upe opsa.
Atau ngolu na martua na sa sitong na diganup di ngolu ni akana Porsea. Ima molo toktong ibana ubigi hatani di bata. Jala upeopsa. Odo na gabedasor ni nasa sitong na ngolu ni halak na martua. Jadi danggabe diukur sian hadirion ni materi na adong dihitabe alai marhite ngolu na martuai ima sian nagirgir tumangihon hatani debata. Girgir tumangihon hatani debata na neng dohonon na disi dadaholan tumangihon hatani debata. Dadaholan manangi hatani debata sabing. Dadaholan macaha hatani debata sabing. Alay neng dohonon na disa takas upe opsa. Dala takas neng dohonon na disi laho mangulahosa pataridahon di ngolu ni ganup si ganup ari. Marhite di akka ganup pabahenat tabe. Marhite di ganup di akka paranget tabe. Naing mangulu hatani Tuhani di ganup di akka hadiriyota. Asa naing dohonon na takas disi asa mangulama hata ni Tuhani. Di bagasan haporsiota. Asa marisuang dohita. Moloholam manangi dohita alay dang taulahon. Asadang marguna do hatani Tuhani dihita moloholan na manangi do hita alay dang adong parbuena. Asa tudos mahita songon upama na binahin ni Jesus na nidok ni Jesus songon panaburi na madabu di akadalab batu-batu. Tudos mahita songoni molo manangi hatani di bata alay dang mangulahon. Alay tudos mahita song panabur na manabur bonina di tano na napu. Jala marparbuehon na porungis. Asa tudos tusima na yung diigil di turpukos ya kita asa didok ngulu na martua nakingan. Totu ikom mangula mahata ni Tuhani. Diganup di akka pabahenata. Dohot diganup di akka parangeta. Nang diganup di akka pangalahota. Asa molor tadok dog hita. Naung tumangihon hatani di bata. Nang pariahat tama ngulut tai ubuk tu na hinalomohon ni rohani Tuhani. Dada boy hapeng. Akka na adong di portibion pataho kita di ngulu na martua na hotro di saliling-nililing na. Asa ido ubay didok hatani Tuhatta na tarsurat di Matius 10 ayat 25 madok. Tuaha magunana di omo jol may sadok liat portibion molomago do todina. Asa saluhut na adong dihita terbatas do hadirion ni. Asa dada boy mangalehon hasonangan na manoktongi di ngolutta. Alay hata ni debatado namang boy mangalehon halabohod dihita. Hata ni debatado na boy mangalehon hasonangan di tonga-tonga ni ngolutta. Asa diganup di akka persoalan ni ngolut tapi molutung maol petado pi perdalanan ni ngolut taon tarlu mobi ma di proses ni pandemi COVID-19 sia nata adopi sahat tu sadarion boy do hamaolo ta adopi disi boy do godang nata pikiri disi borat ta adopi di persoalan ekonomi alay nang ida otta disi molo mangolu do kita di bagasan hatani di bata natuk do ilaho pasonak kok kita dang tau be kita toktong gabe sai di bagasan namartuki ni roha. Hurian na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Atong nang idaot tama, asa tutuma hita ngolu na martua marhiti nang tumangihon hatani di bata jala mangulahosa. Atong tada ni akka ganup di akka naung makanguluhon hatani di bata totu go tapos yan roham nasa ganup akka ulaon na jad. Asa unang behita di bagasan ngolu na mabain nang hadirion hasisiga tu akka dongata. Asa dada si ulahon nang makanguluhon hatani debata ulahon si songoni. Tadani nang tumangihon hatani debata hita. Ikumar parbuay jalamar niula may dihita ganup. Gotapos yan roham. Ganup akka roha naolo. Laho masusay akka dongata. Manegay akka usaha ni dongata. Mabaheng ngolo niya kadongan gabi tu parug kilon. Daksi ula
hadirion ni halak na tumangihon hatani debata si songoni. Alani i unang be saibahen akan naroa maradupon dongammu. Tarlumo bima maradupon debata. Asa unang begirgir kita gabelam tumangihon akka hata-hata na di portibion. Asa unang gabe tumangi kita laho tumangihon akka hata gosip. Tumangihon hata hoax harsa tutu naboy mabain hasisiga naboy mabain haguturon di tonga-tonga ni akka ulaotta di tonga-tonga ni ganup di akka parsaurata. Asa unang bahita tumangi di si alai neng dohonon ni turpuk tanaking tuhita tumangi mahita laho tumangihon hata ni debata cala ido nanidokna ngolu namartua. Huria na kinakulongan di bagasan Kristus Yesus. Asa sian turpuk taon. Paingotok kita takas. Dada na sorikot na tahatay nakking. Ima akajabatan. Si panganon. Arta. Sinamot. Hepeng dohot akalan na asing. Alay neng salugut na neng pakeota may bayan tao. Gabi kabaoran ni pasu-pasu kita molo adong dihitay. Dada na madok na sorikot jabatan. Dada na madok na sorikot hamoraon. Dada na madok na sorikot sinamot. Alay unang gabi madabog hita. Gabi mardebatahos sa luhut na. Alay molo di loas debatape hita. Laho marnapunay. Alay nang pakiot tamay. Asa gabi tupa hita habaoran ni pasu-pasu. Menjadi berkat. Tuganup na humaliak kita cala ido ng ujud ni transformasi ni huriat taha KBP ganup mahita mangalihon roha asa makanguluhon hata ni debata cala tarida perbuena di tonga-tonga ni ganup aka persaurata. Atong damang dohot dainang nahinahulungan ni Jesus Kristus laos ido ng tema ni minggutta sa daryo madog tua ni halak na manangihon hata ni debata. Martua mahuamang. Martua mahoinang, molo girgir laho tumangihon hata ni Tuhani. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma diho ali Jehovah Tuhan nami. Dinaung mangalehon hatam gabi hanguluan nami di minggum sadarion. Di paingot todo hami tutu ali Tuhan. Taringot tu pangatusion di hata na martua. Asa jok do Tuhan pangatusyon nami marnida siyan sudut ni hajol maon. Yang ngulu na martuay ima marhite mologodang sinamot na. Sukses ngulu ni akageleng na. Adong hamoraw na. Godang na ngakartana. Hape daday ali Tuhan. Gabi dasor ni na martua nasa sitong na. Alay ba nido Tuhan di paingot to hami. Dasor ni ngulu na martua ima na nidok mo Tuhan. Na girgir tumangihon hatam jala upiopsa. Manangi hatami jala mangulahosa. Tarida perbuena marhite siyan na tumangiho katapami. Kabiboy hami Tuhan manggotapon roha akan najat. Na mangalatay na mangelati akka ulaw ni dongan hami. Na masigay akka ulaon ni nadinggan. Di bahini maali Tuhan. Say pakke mangulun hami. Asa tutuma hami tutu ali Tuhan ngulu na martua di adopamu. Asa ido badidoko tua ni halak na tumangihon hata ni dibata. Amin. Tapujima tuhata marhite edeta sian nomor 25 ayat sada dohot ayat 2 hatami ali tuhaku huhut papungu pilihan na paduahon.
jahan dihapur seaoni. Ale Jesus sai matahon sai ramoti mawon asahot kapor seao di bagasan rohaku sai paringgas marohaku mangoloi di hatami asam mawas di podaku somon si Maria. Maulia tema dituhatan na mga lehon hatana dihita di minggu sadarion. Asatung takas hita tumangihon, dohot mangulahon hatana, ay nadapota tua do hita, alani ido didok Jesus, maratua ma akan ubegi hatani debata, jala na upeopsa. Ale Tuhan debata, sai papos rohanami di hatam. Parjabarak kudoho ali Jehovah, nunga pulau dok, sai radota kudo aka hatami, ai hatami do sulu-sulu di patu, jala hati uron di dalaku. Tapasahat ma peliata tuhara jaun ni debata, martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauli utus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hu parhasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan hami marhite-hite todim. Asalam hutad hami gudang ni si lehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi, tolera di pamataku. Dosa dohut dohuki, dori saluhut ataku. Upasahat Ali amanami nadi banua gijang, sai pinorbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon nadi banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siap hari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahong. Di sondako Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho
Jala di pasorhon madamena tu todim. Hurian itu hatta disaluhut na hita damang dohot dainang kahanggi na pinaribot. Selamat hari Minggu mari hita saluhut na rapak mahita majaga ganup hahi pasot tabe. Horas.